guys, tini aro committee hall joto phai manjak phaibai khe aro naidi tini president rok joto aro meeting khailai tongo aro tini rignai bagjaknai ma bainai aro joto no ani block paia saknai tongbai di tini rignai bagjaknai Durga Puja ni twiwi aro MLA rok phainai MLA rok rignai rok phainai aro chwng meeting khailai tonglaio joto no ani block paia saknai tongbai di tei chajak khe light rwbai di tei chair rok khaibai di chwng aro meeting khailai tongo rignai nalainai hinui aro naising tongbai joto no aro khe beyang rok mai tongbai aro joto mai thangbai laha naidi aro riyang rok bo mai tongbai laha rignai asuk khe kaham kaham ma bai laha tini aro khe chini wamlui mai thangbai laha aro khe committee rok last khe aro nailai tonglaio swbang maka swbang maya joto no ani block nai tongmani.